Já, Kristjánsson, til hamingju með einskon sigur á Slóvinjum og með að vera búin að tryggja ykkur á Evrópumótið. Já, takk fyrir það. Hvernig fannst þið leikurinn að þróast? Þetta var auðvitað, við vorum svolítið svona fannst við klaufalegri fyrirháleik að vera að missa þetta nýri eitthvað þá fram úr okkur sem fyrir mörgum en hérna vorum að fá okkur um einföld mörg úr hraðarhlaupum. Já, það í miðju þar sem skora eitthvað 6 mörg í fyrirháleik í því. Bæði þegar við erum að ætlum að refsa þeim hraðarhlaupum, missum boltan klaufalega, fáum mark í bakið og svo nokkur sinnum höfum við á sinni að skipta. Og það gera það verkum að þeir eru með farin í hálfleikinn með forustu en ekki við og hérna en í seinni hálfleik þá var það bara gríðalegur karakter og góður sóknarleikur sem að hérna skapar hann sig. Tók eftir því að þú keyrðir liðið ekki svona kannski mikið á breiddinni í dag, svona var það, þú lagðir traust á okkur ákveðna leikmenn en þú þorir kannski ekki að setja alla inn á? Nei, minn, það kannski, þetta bara spilast mismunandi eftir leikjum og hvernig hinn andstæðingur að spila, hvernig okkar leikmenn að spila, hvernig menn eru, hvernig menn fíla sig og svo framvegis. Ólafur Bjarki var veikur til dæmis í dag og hérna gera verkum kannski að fengi ekki heimsmarka mínútur og langt kannski að hella fengi. Þórir, hann auka meitur líka? Já, hann nú meitur en sko hann spilar og klár og hérna hann spilar nú samt næstu helmingina lengi. Framhaldi í keppni, svona nú kannski liggur ekkert undir en að verður, búin að tryggja ykkur á mótið og svona aldrei að leikmenn við muni halda haus? Já, sjálfsögðu, ég meina, þú fara bara allir til síns heima og vinna vel í sínum málum og með sínum félagsliðum og svo bara önnur vik í júní og það er bara, við þurfum bara að halda áfram að reyna að hérna, bæta okkar leik og við ætlum að vera í toppformi þegar við komum til Danmörkur en fyrsta markmið núna, þá erum við þetta bara að reyna að vinna hennar lið. Takk fyrir þetta, Aron.